Ngejrok banget ya. Guys, Bapak dipecet. wis. Nih guys. Aja dengar-dengar dirubuna kayak mikir lu. Lah iku. Nih guys. Lagi katanya lagi berat-beratnya kayak di ini guys. Lubangnya cantik banget. Lubangnya cantik banget tuh. Guys, udah pernah makan 2 kali, sekarang tambah lagi 1 lagi. Mana ya? Bongkar orang Dor. Kayaknya perlu dibongkar. Kayaknya perlu dibongkar nih. Coba disiring. Oke, saya tinggal bongkar dulu, oke guys, bye. Oke guys, ini guys, belutnya guys. Ini guys. Ini kalau diukur Terus sambil diudik, katanya di belakang diudik, di depan ditarik. kapan kemarin? Gupet ya nih, Bok. Oke guys. Ini perjuangan penuh. Aduh, Gede, Dor. hah? Gede banget sumpah. Oke. Itu kono? Iya, ge. Itu kono. Iya. Jen malah dibalik. Tukrok bae kono kan. Nah, makan metu. Wah, ini 1 kilo lebih nih. Babon, Bro, babon. Babon, Bro. Jalan teman gue. Iya, Bro, babon, Bro. Uruk mania. Mantap sekali ini perjuangan sampai waduh, berdarah-darah ini. Berarti iya bener sih Ganu Kendor Bekasi ya. Oh, mantap banget, Bro. Ini yang lama sekarang akhirnya kena udah sampai 3 kali urutannya ke sini. Oke, Bro. Nih. Akhirnya sekarang kena. Bang Uruk mania. Mantap. Parang kembar. Ini sih. Oke, Bro. Coba madep dengan Dibalik. Nanti sih. Baru bisa. Mas, diuk balik tok ngapa? Salam Uruk, salam satu hobi. Oke. Salam ngorok. Mantap. Mantap. Salam. Anak ngapak Cilacap. Pansin nurute Kendor. Hah? Nurute. Ayane kono sama Hmm. banget. Nggih. Wah, betul batu. Ya memper wanu gubet. Manu gubet kayak gini lho, mubeng. Mana tanya tak tarik metu kowe. Udah tuh paten iki lho. Ya paten ini tarku kotor banget iki kok. Hah? Tangku telus. Oren Paten ada sedila. tempatnya aja. Cekel kabeh. Nyarep isu disit. Mana? Ngorek, Ini, Bro. Dapat babon-babon semua. Ini. Mantap. Oh. Oke, salam Uruk, salam satu hobi. Bye.